Ormanda bir gün küçük ayı ve arkadaşları o gün çok heyecanlı bir şekilde uyandılar. Bugün ormanda kamp yapmak için sözleşmişlerdir. Hızlıca giyinip hazırlandıktan sonra küçük ayı This looks piknik sepetini delicious. hazırlamaya başladı. Sepette en çok yer kaplayan tabii ki en sevdiği ballı krepler oldu. Sepetini alıp dostu tavşanın kapısını Come on çaldı. in. Tavşan Rafi Welcome çoktan to my home. hazırlanmıştı. Beraber diğer arkadaşları Take care, Tilki Rafi. ve Kunduz'u da too. alarak ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Sonunda kamp yapmak için en uygun yer olan derenin kenarına yerleşmiş ve çadırlarını oraya kurmuşlardır. Birdenbire gökyüzünü gri bulutlar kaplamış ve yağmur başlamış. O kadar çok yağmur yağmış ki derenin taşmasına neden olmuş. Zavallı Kunduz ve tavşan Rafi nehirde sürüklenmeye başlamış. Bunu gören arkadaşları küçük ayı ve tilki hemen arkadaşlarının yardımına koşmuş. Bir kütüğün üstüne atlayarak nehirde peşlerine doğru yol aldılar. Çok geçmeden tavşan Rafi ve Kunduz'a ulaşmayı başardılar. Ama su o kadar hızlı akıyordu ki bir türlü onları yakalayamadılar. Neyse ki az ileride Kunduz Kuzi ve ailesinin daha önce çok çalışarak inşa ettiği odunlarla dizilmiş sete çarparak durabildiler. Küçük ayı ve tilki arkadaşlarını hemen kütüğün üstüne alarak kıyıya çektiler. Bu sırada yağmur da dinmeye başlamıştı. Güzel bir güneş çıkmıştı. Kamp alanına ulaştıktan sonra güneşte uzanarak güzelce kurudular. Sonra piknik sepetlerinden çıkardıkları yiyecekler ile karınlarını doyurmaya başladılar. Gün boyu hep beraber oyunlar oynadılar, birbirlerine hikayeler anlattılar ve güzelce eğlendiler. Günün sonuna yaklaşırken Kunduz Kuzi bugün başlarına gelen olayı düşündü. Oysa ailesi o seti inşa ederken Kunduz Kuzi ne de çok sızlanmıştı. Yorulduğu için kızmıştı. "Neden bu kadar çok çalışmak zorundayız ki?" sanki demişti. Yaptığı işe hiçbir zaman anlam verememişti. Ama şu an anlıyordu ki zamanında emek vererek çalıştığı hiçbir şey boşuna değildir. Bugün hayatlarının kurtulmasını bu sete borçluydular. Kunduz Kuzi bu düşüncelerini arkadaşlarıyla da paylaştı. Hep beraber anladılar ki gülüp eğlenmek, oyun oynamak çok keyifliydi ama bu keyif için bazen de inşa edip çalışmak da gerekliydi.